Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatul qabul tamami kulli salam ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa habibina syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa ila rahi jami'al batul kiram sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'ina ila yaumiddin. Khususan la Rasulina Hasan al-Basri wa Sayyidina Junaid al-Baghdadi wa Sayyid Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa Sayyid Syekh Muhammad bin Abdul Karim Asaman al-Madani wa Khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari wa Syekhina wa murabbi rawahna Rasul Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulihim wa farahim summa ila rahi jami' masyayikhina wa muallimina wa abaina wa ummatina wa qarabatina wa jiranina wa zan huquq alaina jami'in summa ila rahi jami' ikhwanina al-muslimina wal-muslimat والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشانا وتغشم ورحمة المغفرة وعلى كل نية صلى إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Faqala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Mutakallimun artinya yang berkata-kata. Maka mustahil yang kelu. Dalilnya yaitu dalil sifat kalam adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya senantiasa ia banyak membaca Quran dengan khusyuk dan dengan hormat dan dengan ta'zim, dengan tajwid, maka bukan dengan adu baca qiraat adanya. Alhamdulillah kita sudah sampai kepada sifat yang terakhir, sifat yang ke-20, yaitu mutakallimun, artinya yang berkata-kata. Kelaziman daripada sifat kalam. Allah bersifat kalam, maka kalazimannya itu adalah bersifat dengan keadaannya mutakallim. Artinya yang berkata-kata, maka mustahil yang kalau itu besok. Dalilnya yaitu dalil sifat kalam adanya. Dalilnya sama aja lawan dalil sifat kalam terdahulu, yaitu wa kallamallahu Musa taklima. Dan berkata-kata Allah Ta'ala dengan Nabi Musa dengan sebenar-benar perkataan. Jadi kesimpulannya lah kita wajib yakin bahwa Allah itu bersifat kalam atau mutakallimun. Mustahil Allah bisu. Bisu itu sifat kekurangan. Kada mungkin Allah berisian sifat kekurangan. Dan ditambah tadi pulang buktinya ada yang pernah sudah mendengar kalam Allah. Dan seperti diantaranya adalah Nabi Musa alaihissalam. Wa kallamallahu Musa taklima, dan demikian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka patut bagi mukmin mu'taqid. Nah, ini amaliyahnya ngarannya. Bilanya kita sudah yakin bahwa Allah bersifat mutakallimun, apa yang sebaiknya, yang sepantasnya kita kerjakan, maka sepatutnya, sebaiknya bagi mukmin, bagi orang yang percaya bahwa Allah itu bersifat mutakallimun, mu'taqid, yakin, tidak ada ragu-ragu bahwa Allah bersifat dengan mutakallim. Allah itu berkata-kata.
bahwasanya senantiasa ia banyak membaca Quran. Lalu di sini lah disuruh nang pertama-tama kita perhatikan senantiasa. Disuruh senantiasa itu artinya rutin, artinya istiqomah, bahasa kitanya tugul. Jangan bawayah-wayah, jangan sakali-sakali aja, jangan bahanu-hanu aja. Supaya kita membaca Al-Quran itu rutin, usahakan rutin, sedikit tapi rutin lebih baik daripada banyak tapi kada rutin. Itu dahulu nang penting. Khairul a'mali adwamu wa in qalla. Sebaik-baik amalan itu adalah yang rutin, yang berkekalan, yang dawam, yang istiqomah walau sedikit. Nah kemudian nang berikutnya pulang kata-katanya maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya senantiasa. Nah tadi sebutin sudah rutin. Kemudian nang kedua banyak. Jadi senantiasa, kemudian memang kita disuruh banyak. Walaupun tadi bacaannya nang penting dahulu senantiasanya dahulu walau sedikit. Tetapi ketika kita kawa banyak dan senantiasa, ini jauh lebih baik lagi. Kenapa? Nang pertama dahulu nang jelas, karena sebenarnya secara umum semakin banyak kita membaca Al-Quran maka pahalanya, derajatnya, keuntungannya akan semakin banyak juga kita dapatkan. Jadi banyak tuh cuma nang banyaknya itu urusan kedua. Jadi kadang-kadang kita perlu dimulai dengan sedikit dahulu, sedikit dahulu, tapi saban hari karena pelan-pelan sudah kawa kita istiqomah sedikit lalu tingkatakan menjadi 2 dikit ngarannya, hanya 3 dikit sampai akhirnya jadi banyak tadi. Nah walaupun di sini perlu juga lah kita memperhatikan nang ngaran banyak dah lawan sedikit itu adalah relatif itu artinya kadang standarnya kadang-kadang dianggap oleh sebahagian itu sedikit, tetapi bagi sebahagian yang lain banyak. Model kayak duit juga dah 1 juta, bagi sebahagian orang itu sedikit, tetapi bagi sebahagian orang yang lain itu banyak. Kayak itulah seterusnya. Kayak itu juga membaca Al-Quran tadi, sekian kita baca, bagi kita mungkin sudah banyak, tetapi bagi orang lain sedikit. Jadi banyak sedikit itu relatif. Lalu kayak apa caranya kita mengambil? Ada seorang sahabat, itulah sebagai kita ambil sebagai panduan. Seorang sahabat ngaran Sidin Sayyidina Abdullah Ibnu Ammar Ibnu Al-As. Itu pernah membaca Al-Quran banyak ukuran kita tuh bisa Sidin tuh sampai sakhatam sehari atau lebih. Lalu ditagur oleh Nabi, jadi pulang kebanyakan. Itu tulah jadi ada istilah banyak, ada istilah kebanyakan. Kebanyakan kada bagus juga, karena sebaik-baik perkara itu yang sedang-sedang saja. Lalu betakun, saapa nang sadang wahai Rasulullah ulun membaca Al-Quran seharinya? Ujar Nabi, ini kurang lebih aja nih bahasa kitanya tah. Karena kalau di dalam bahasa Arabnya, bahasa hadisnya tuh fi kulli syahrin khatmah. Kayak itu kata-katanya tah. Cukup sejuz saja sehari, sebulan sakhatam. Itu ukuran daripada Nabi tah, nang sedikit. Jadi ini ukuran sedikit dahulu tah. Walaupun kadang-kadang bagi kita itu sudah banyak. Cukup aja jajar Nabi tadi ikam baca sehari sajus kurang lebih kayak itu nakaina sabulan berarti sakhatam. Itu bulan kena sakhatam bulang, bulan kena sakhatam bulang. Nang penting tadi istiqomah.
Lalu ujar Sayyidina Abdullah ibnu Amr ibnul As ini tadi, wahai Rasulullah, ulun kasadikitan kalau sajus sehari ulun masih kuat, ulun kawal labih tambahi. Nah lalu ujar Nabi 2 juz sehari. Karena berarti setengah bulan sakhatam, bilanya sebulan 2 khatam ikam kau membaca. Nah itu sudah 2 kali lipat. Antarnyata apa? Sidin manawar pulang. Ujar Sayyidina Abdullah ibnu Amr ibnul As, ulun kawal labih wahai Rasulullah, tambahi lagi 3 juz sehari. Jadi sebulan 3 khatam, 10 hari sakhatam, 10 hari sakhatam, 10 hari sakhatam. Banyak sudah tuh ukuran kita tuh. Tapi ternyata Sidin malah masih menawar lagi, ulun kasadikitan wahai Rasulullah, nyorong patuh sakhatam sehari tadi, tambah yakan kasadikitan ulun itu. Ujar Nabi saminggu sakhatam. Nah, jadi berarti bila sebulan berapa? Sebulan 4 khatam, kurang lebih lah kayak gitu. Ujar Sidin masih kasadikitan lagi wahai Rasulullah, ulun kuat kawa ditambahi. Nah ujar Nabi 10 juz sehari. Mau banyak benar sudah nak. Sehingga ketika kita 3 hari maka sakhatam. Kemudian seterusnya bilanya sebulan berarti 10 khatam, 10 juz sehari. Ya Tusidin tatap lagi minta tambahi lagi wahai Rasulullah, ulun kawalabi. Nah di situ kisahnya ditahan oleh Rasulullah. Ujar Nabi, jangan, itu sadang sudah, itu maksimal sudah. Tidak ada kebaikan pada orang nang membaca lebih daripada 3 juz sehari, 10 juz sehari tadi, atau 3 hari sakhatam. Nah ini sebagai gambaran benar aja bagi kita. Nang jelas tadi tah Rasulullah menyuruh sahabat secara umum itu untuk membaca Quran itu secara istiqomah. Walaupun karena di akhir-akhir umur ketika Sayyidina Abdullah ibnu Amr ibnul As ini sudah tua, itu pernah Sidin berucap, seandainya aja Sidin aku bahari menerima aja apa nang disuruh oleh Rasulullah tanpa menawar-nawar, tentunya saat ini aku tidak merasa keberatan. Artinya apa? Imbas sudah tua hanyar tahu sekalinya nengaran 10 juz sehari itu terlalu berat lagi, anum tadi rasa ringan aja. Jadi model ada kayak menyesal kenapa bahari aku kada menerima tawaran Rasulullah, suruhan Rasulullah, resep Rasulullah nang sebenarnya ringan-ringan aja, yaitu baik sajus tadi atau 2 juz atau 3 juz atau sampai tadi apa ngarannya sudah banyak itu, atau paling tinggi aturannya saminggu sakhatam tadi. Tetapi Sidin malah hendak lagi sampai diberi Rasulullah nang terberat yaitu 10 juz sehari. Imbas sudah tua merasaan, padahal tadi Sidin berprinsip harus istiqamah. Namunnya istiqamah saban hari 10 juz itulah nang ketika sudah tua terasa berat. Cuma dari kisah ini tadi kita kan mengambil di situ ada derajat, ada tingkatan-tingkatan, mulai nang paling ringan daripada Rasulullah itu sajus sehari itu sebenarnya sudah paling ringan. Dan ada pun nang paling berat, nang ini nang dari Rasulullah juga resepnya itu adalah 10 juz sehari. Lalu di sasala itu ada nang 2 juz tadi, ada nang 3 juz, ada nang seterusnya 4 juz. Cuma karena bagi kita tadi bahkan seandainya kita nih kada kawa lagi sajus kurang daripada sajus, mungkin salambar 2 lambar aja, kada apa-apa. Karena memang untuk bisa membaca Al-Quran secara rutin itu diperlukan latihan nang terus menerus. Kayak itu. Cuma tadi penting nih lah, jadi di antara pelajaran kita nang penting sebagai penutup daripada 20 sifat nang terakhir dari 20 sifat, walaupun masih banyak lagi pembahasan yang lain yang akan datang. Tetapi ketika kita hari ini sudah sampai kepada pelajaran mutakallimun, bahwa membaca Al-Quran secara istiqomah, secara rutin itu penting untuk kita laksanakan. Sebagai orang yang sudah kenal dengan Allah, dengan sifat-sifatnya dan cinta dengan Allah,
Dan itu salah satu buktinya kecintaan kita kepada Allah, lalu kita berusaha untuk kontak dengan Allah. Dan supaya ada hubungan antara kita lawan Allah. Dan itu adalah dengan kita rajin membaca Al-Quran saban hari, supaya kita itu kada putus. Jadi di dalam sebuah hadis qudsi lah, walaupun itu atau bahkan boleh jadi di dalam salah satu kitab nang terdahulu, itu Allah menurunkan itu hubungan Allah dengan hamba-hambanya ini adalah melewati kitab-kitab nang diturunkannya. Jadi itu di situ adalah disebutkan itu adalah rasail, surat-surat Allah itu ayat-ayat Al-Quran, surah-surah yang ada di dalam Al-Quran itu disebut dengan rasail. Rasail itu artinya jamak daripada risalah, itu adalah surat-surat dari Allah. Jadi perumpamaannya itu model ada dua orang nang terpisah, dua orang kekasih nang terpisah. Nah hubungan mereka itu adalah melewati surat menyurat. Nah di dalam ketika nang ini mengirim surat, nang ini membaca, nang ini membalas suratnya, nah itu membaca, disitulah hubungan kada putus. Ketika surat-surat nang dikirim oleh kekasih kita sudah kada kita baca lagi, kita kada peduli lagi, kita lebih asik dengan nang lain, kayak apa kita berpadah bahwa kita masih kuat hubungan. Jadi salah satu surat nang terkuat, hubungan terkuat kita lawan Allah itu adalah dengan Al-Quran, melewati Al-Quran. Jadi model kayak bohong, dusta orang nang mengaku cinta lawan Allah, tetapi surat-surat Allah kada diperdulikannya, model kayak itu. Bapada cinta, sekali ada suratnya kada hendak membaca. Malah ketika ada surat orang lain itu nang lebih dibaca. Ya walaupun surat ini adalah di zaman kita modern mungkin bukan berupa kertas dan tulisan lagi, bisa berupa SMS, bisa berupa email, bisa berupa WA, chatting dan lain-lain. Tetapi ketika kita lebih peduli kepada WA kita, lebih peduli kepada SMS kita, tetapi bahkan kita kadang memperdulikan surat-surat Allah, itu ada bermasalah karena antara bujur kada kita cinta lawan Allah. Dan makanya di antara lah perkara nang disuruh oleh Rasulullah supaya dilatih, dididik bujur-bujur orang Islam ini mulai lagi halus, mulai lagi kakanakan halus. Itu 3 perkara nang adibu auladakum ala salasi khisal. Didik anak-anak kalian mulai kecil 3 perkara. Itu nang pertama hubbi nabikum, cinta kepada Rasulullah, itu penting ditanamkan. Tanda kita bujur orang beriman, tanda bujur orang Islam, kita beisian panutan. Kita harus berisian idola, yaitu Rasulullah. Itu harus ditanamkan cinta mulai lagi halus. Kemudian yang kedua wa hubbi ali baiti, cinta kepada ahlul bait Rasulullah, karena itu berkaitan erat dengan Rasulullah. Kemudian yang ketiga wa tilawatil Quran, hobi membaca Al-Quran. Ya walaupun sebenarnya untuk kontak dengan Allah itu kada Al-Quran aja, cuma perlu tadi untuk kita tekankan bahwa Al-Quran itu salah satu kontak nang paling kuat lawan Allah. Makanya kalau kita perhatikan misalnya amalan atau amaliyah sifat kalam nang terdahulu. Kalam artinya berkata-kata, maka mustahil kalau dalilnya wa kallamallahu Musa taklima. Amalannya apa? Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak-banyak menyebut-nyebut nama Allah, banyak berzikir kepada Allah. Jadi secara umum berzikir, bacaan-bacaan yang lain maksudnya selain daripada Al-Quran, membaca la ilaha illallah, membaca subhanallah, dan lain-lain, zikir, wirid dan sebagainya, hizib, salawat dan lain-lain, itu semuanya adalah kontak lawan Allah. Tetapi ketika Rasulullah menyebut bahwa afdalu ibadati ummati tilawatul Quran, yang paling afdal daripada seluruh ibadah umatku membaca Al-Quran, maka di sini penting untuk kita tekankan secara khusus, penting untuk kita ingatkan secara khusus. Jangan sampai karena kita rajin nang lain bagus saja sudah, rajin membaca wirid bagus, membaca rotib, membaca hizib, membaca dalailul khairat, baca burdah, 4 maulid, bagus saja, barataan bagus. Tetapi jangan sampai lupa malah Quran nang kada baca.
Sibuk kita misal sudah bacaan lain, apalagi ini belum mulai bacaan apa-apa lagi. Nah, sadang sudah alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Belum sampai aja kah lagi waktunya bahwa orang Islam ini menundukkan hatinya, mulai berzikir kepada Allah, mulai bacaan, mulai menjalin kontak dengan Allah. Karena kita akan kembali kepada Allah. Kita penting untuk berpatuh-patuh lawan Allah. Berjinak-jinak lawan Allah. Karena kita lawan manusia ini, lawan kakawanan kita di grup WA dan sebagainya, dengan tetangga, dengan relasi, dengan kerabat dan sebagainya, kita akan terpisah. Hubungan yang paling nikmat, paling besar, paling hebat itu adalah dengan Allah melewati membaca Al-Quran. Sebentar lagi kita habis nih bulan Syawal. Dan seharusnya amunnya bujur tadi itulah kita di bulan Ramadan, bulan Syahrul Quran, turunnya Al-Quran. Alhamdulillah tadi misalnya di bulan Ramadan, itu sudah baca Al-Quran, ada nang sakhatam, bahkan mungkin ada nang lebih. Itu sudah bagus. Tetapi kadang-kadang nang penting juga kita ingatkan, sampai berpindah habis Ramadan memasuki bulan Syawal, dan Qurannya sudah kada baca lagi. Padahal maksudnya bulan Ramadan itu adalah sebagai langkah awal kita untuk mencintai Al-Quran. Itu seharusnya kebiasaan itu, budaya itu dilanjutkan, diteruskan. Jadi kayak itulah tadi, walau mungkin karena kesibukan kita kada kawal lagi sebanyak di bulan Ramadan. Nang mana di bulan Ramadan tadi kawas sajus sehari. Ayolah di bulan Ramadan, di luar bulan Ramadan, di bulan Syawal ini setengah juz misalnya aja tah. Jadi hari ini sudah mendekati akhir, mungkin hari ini sudah tanggal berapa ini, 28 kah 29 kah hari ini sudah nelah bulan Syawal parak benar habis sudah. Ya misalnya sudah adalah 14-15 juz tak baca. Tapi apalagi nang kawal lebih tadi di bulan Ramadan ini kawal 2 juz, 3 juz misalnya. Di bulan Syawal ini sajuz sehari. Jadi sebentar lagi mungkin 2 hari lagi tamat pulang nih. Kayak itu tadi. Cuman yang kita khawatirkan tadi kita kada ingat lagi ini. Jadi alhamdulillah hari ini kita sampai kepada pelajaran mutakallimun nang mengingatkan kita supaya kembali kita rajin membaca Al-Qur'an. Kada ada pahala ibadah tadi nang sebesar pahala membaca Al-Quran. Walaupun ibadah nang lain bagus saja juga, membaca istighfar, membaca la ilaha illallah, subhanallah, salawat dan lain-lain, ganal benar pahalanya, tetapi kada pernah kawa menyamai ganalnya membaca Al-Quran, pahala membaca Al-Quran. Makanya memang secara nafsu, secara godaan syaitan, membaca Quran itu paling berat, mungkin paling kulir lah bahasa kita, asa bawara benar, asa baistilah. Karena harus berwudu dahulu dan beradab macam-macam. Tetapi itulah karena ujiannya, karena memang pahalanya, fadilatnya luar biasa besar juga, keuntungannya luar biasa besar. Paling untunglah orang nang kawa membaca Al-Quran, kawa mengamalkan Al-Quran, walau paribasanya salambar sehari barang. Karena hanya ditingkatakan 2 lembar, 3 lembar dan seterusnya, karena memang diharapkan tadi banyak. Walaupun banyak tadi relatif, cuma jika kita paling kada lah nangaran banyak tuh sajus sehari. Menyakawa lebih untung lagi, walaupun yang utama tadi sekali lagi apa? Senantiasa istiqomah, dawam. Insyaallah apabila kita tuh istilah kita bertekad kuat lah, aku hendak baca Al-Quran, bismillah kita mulai membaca, lalu kita jaga istiqomah, insyaallah Allah akan menolong, Allah akan memudahkan. Waktu kita 24 jam bisa kita pilih kapanpun. Apa kita ada waktu kosong, insya Allah ada aja di dalam 24 jam tuh kita sisihkan waktu sebentar gasan baca Al-Quran, cari nang paling kada sibuk. Ada nang sesalah maghrib isya nang kada sibuk, ambil di situ. Ada nang sesudah isya sebelum tidur, kemudian ada nang tengah malam, ada nang menjelang subuh, ada nang tuntung basubuh mahadang matahari terbit, ada nang ya macam-macam lah lagi tadi, ada nang di waktu istirahat di kantornya, ada nang imbah tuntung bazuhur dan seterusnya masing-masing cari kesempatan lalu biasakan untuk istiqomah. Secara umum tadi bagus benar apabila kita sampai ke satu titik kita istirahat dahulu, karena esok harinya sambung pulang sampai tamat.
Jadi walaupun bagus saja juga itulah membaca nang rutin nang diulang-ulang saban hari bagus saja seperti Yasin dibaca saban hari. Bahkan ada nang siang sekali malam sekali bagus. Ada nang membaca tabarakalladzi biyadihil mulku surah Al-Mulk saban malam bagus saja juga. Ada orang nang membaca apalagi suratul Waqiah dan seterusnya, ada nang seminggu sekali seperti surah Al-Kahfi. Nah itu bagus saja juga, tetapi ada juga bacaan Quran nang batarus nang sampai khatam kita buliki pulang, sampai khatam buliki pulang, itu ada juga malah, dan itulah nang sedang dimaksud saat ini. Jadi di luar aku sudah baca Quran saban hari, aku baca Yasin saban malam, nah itu bagus saja sudah, cuma lain itu nang kita kehendaki tambahi lagi, ambil Qurannya guru kita ini supaya dipahami juga. Guru kita itu meninggali selain daripada Dalailul Khairat, sidin meninggali apa Al-Imdad, sidin meninggali Yasin, tetapi sidin meninggali juga Al-Quran supaya barataan kita baca. Dalailnya dibaca juga, burdahnya dibaca juga, hizib-hizib rotib-rotib dibaca juga, Dalailul Khairatnya dibaca juga, tetapi jangan sampai lupa Al-Qurannya dibaca juga. Itu maksudnya sidin meninggali itu. Jadi ketika sidin sebelum meninggal sudah diciptakan segala-galanya tadi, supaya tinggal kita mengamalkannya aja lagi nyaman benar. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya senantiasa, arti senantiasa tugul saban hari. Kemudian yang kedua banyak. Walaupun banyak itu mulai dengan sedikit, lalu tingkatakan sampai banyak. Banyaknya pulang urusan masing-masing. Ada nang menganggap sajus tadi banyak, silahkan. Ada nang menganggap 2 juz hanya banyak, silahkan. Ta ukur asal kawa kita istiqomah. Asal kawa kita istiqomah. Standar secara umum tadi nang tarusan, lalu kayaknya tamat, ada nang sebulan tamat, ada nang setengah bulan, tapi mungkin ada nang lebih sebulan, ada nang 2 bulan hanya tamat, hanya khatam, ya kada apa-apa, sesuai kemampuan. Insya Allah itu salah satu kayaknya nang menunggu kita di dalam kubur. Salah satu daripada nang menunggu kita di dalam kubur dan mengawani kita di dalam kubur sampai hari kiamat, itu nang utamanya tidak ada nang lebih afdal daripada itu, nang menjadi kawan, menjadi penolong kecuali Al-Quran. Jadi karena nang paling hebat di dalam kubur itu siapa? Nang mengawani. Itu adalah Al-Quran nang pernah kita baca. Itu kawan nang paling rame, sudah bahkan lebih rame daripada nang di dunia kita. Siapapun ada beisian kekasih, beisian istri, beisian suami, beisian anak-anak dan lain-lain. Itu kalah dengan Al-Quran nang kita baca, jauh lebih rame bakawan itu. Rupanya bagus, apalagi kata-katanya lemah lembut, inya penuh dengan menghibur kita, melayani kita dan sebagainya. Mbak kita takuni ikam siapa? Jawabannya ulun Al-Quran nang pian baca bahari dibentuk Allah. Itu nang wajalil Qur'ana fil qabri munisa. Arti fil qabri munisa wa ala sirati rafiqa wa anin nari sitran wa hijaba. Inyalah nang akan menjadi napangannya munisa tadi, kawan berjinak-jinak kita di dalam kubur. Itu paling hebat, tidak ada nang lebih hebat pemberi syafaat kena di hari kiamat selain daripada Al-Quran. Maksudnya Al-Quran nang kita baca. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya senantiasa ia banyak membaca Quran dengan khusyuk. Nah, lalu kita sudah masuk, jangan asal baca. Pulang di sini kita sudah masuk kepada tingkatan berikutnya. Ada adab-adab di dalam membaca Al-Quran. Nah, kenapa maka pulang adab-adab ini? Jawabannya karena Quran bukan bacaan biasa. Jadi karena Quran itu bukan bacaan biasa, luar biasa, sesuatu nang sangat-sangat luar biasa. Itu nang jadi sampai diturunkan kepada kita itu karena kasih sayang rahmat Allah semata-mata. Nang jakanya kada-kada itu tuh rasanya kada pantas kayak kita ini mendapatkan Al-Quran, kalam Allah nang demikian mulia, nang demikian hebat, lalu diturunkan kepada kita. Itu sesuatu nang luar biasa.
Jadi kita harus menyadari ini bukan sesuatu yang biasa-biasa. Makanya kalau kita perhatikan di sini kayak apa di antara adabnya, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya senantiasa ia banyak membaca Quran dengan khusyuk dan dengan hormat dan dengan ta'zim dan dengan tajwid, maka bukan dengan adu baca qiraat adanya. Jadi kalau secara umum tadi kita harus beradab, ini bukan bacaan biasa. Coba kita perhatikan di dalam Al-Quran sendiri itu ada disebutkan la yamassuhu illal mutahharun, la yamassuhu illal mutahharun, tiada menyentuh akan Al-Quran itu kecuali orang-orang yang bersih, orang-orang yang suci. Itu pahamannya itulah bisa nang di lahul mahfuz, bisa nang di bumi. Jadi kalau nang di lahul mahfuz, Quran itu di lahul mahfuz itu huruf-hurupnya ujar sabut sahuruf aja jaka kayak alif lam mim tuh, alifnya aja tuh saling genalan, lebih genal daripada Jabal Qaf. Kayak apakah kada tahu juga tak, pokoknya artinya ini luar biasa di lahul mahfuz. Itu kada boleh menyentuh itu kecuali orang-orang malaikat-malaikat pilihan. Itu maksudnya tuh la yamassu ilal mutahharun. Nah, ketika sudah diturunkan ke bumi, lalu ditulis di kertas-kertas di mushaf ngarannya tuh. Itu mushaf itu kada sembarangan orang. Jangankan orang nang berhadas besar, orang nang berhadas kecil aja kada boleh. Kita tak kantut tuh boleh lah menjapai Quran, kada boleh. Padahal tangan kita nang takantut lawan nang kada takantut sama aja. Tangan kita bersih sudah basuh bersabun dan sebagainya, boleh melawan itu kada boleh. La yamassuhu ilal mutahharun. Nah, apa maksudnya? Maksudnya ini bukan kertas biasa lagi. Asalnya kertas biasa, tetapi ketika sudah ada tulisan Al-Quran, ini ngarannya sudah berubah jadi mushaf, itu kada boleh sembarangan orang menyentuh. Nah, di sini aja, sampai di sini aja kita sudah tahu bahwa ini bukan tulisan biasa, ini bukan bacaan biasa. Dan sekarang muntung kita pulang, bolehlah kita membaca Al-Quran ketika kita berhadas besar. Orang haid bolehlah membaca Quran, orang junub bolehlah membaca Quran, kada boleh. Jadi kita harus tahu kebesaran Al-Quran ini adalah karena kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang ampun kalam. Jadi kada sebagaimana perkataan-perkataan orang lain, kada sebagaimana pandiran-pandiran biasa. Jadi di sini penting tadi pulang kena untuk beradab dengan hormat, dengan ta'zim, dengan khusyuk. Ya, nah itu diantara adab-adabnya. Alhamdulillah kita sudah tuntung mempelajari adab-adab membaca Al-Quran di kitab Ihya Ulumuddin. Kita sekarang sudah habis itu, berpindah sekarang kepada kitab zikir dan doa setiap sore Jumat. Jadi alhamdulillah mulai awal sampai akhir adab-adab zahir sudah kita pelajari, adab-adab batin sudah kita pelajari. Tinggal kalau hendak diperiksa aja lagi, itu masih ada rakaman-rakamannya pengajian Jumat sore Ihya jilid 1. Nang beberapa bulan bahkan mungkin bertahun-tahun nang lalu itu entah beberapa kali episode kita sore Jumat membicarakan adab-adab membaca Al-Quran. Cuma secara umum tadi kita menyadari lah bahwa Al-Quran bukan biasa. Makanya kada barataan orang tadi tuh diberi Allah taufik hidayah untuk membaca Al-Quran. Ahlul Quran ahlullah fil ardi wa khassatih, ahlullah fil ardi wa khassatuh. Jadi kita mesti berusaha supaya kita termasuk di dalam golongan orang-orang nang kawa istiqamah membaca Al-Quran ini, karena berarti kita sudah dipilih oleh Allah. Berarti kita sudah dapat taufik hidayah oleh Allah. Jangan sampai kita luput kada termasuk orang yang membaca Al-Quran. Sampai ada di satu rumah kayak itu tulah daripada orang Islam ketika orang bertakun Quran. Kada ingat di manakah andaknya tuhuk mencari sakalnya di atas lamari berdabu Qurannya. Kalau lawasan kada dibaca, jangan sampai terjadi kayak itu. Itu model kayak gambaran diri kita, gambaran keluarga kita. Bahwa ini orang nang kada peduli lawan Al-Quran, bukan Al-Qurannya nang oya walaupun kelihatan Al-Qurannya nang menyedihkan gitu, tapi sebenarnya orang rumah itu nang menyedihkan. Kenapa di rumah itu kada dibaca Al-Quran? Saikung barang tuh di rumah tuh nang rajin baca Quran nyakawa sarumahan. Rumah nang dibaca akan Al-Quran, disitulah datang para malaikat, bejauhan jin kafir dan syaitan. Tetapi di rumah nang kada ada Al-Quran, kebalikannya malaikat bejauh, nang datang di situ syaitan mengisi rumah itu, nauzubillah.
Jadi adabnya tadi napa? Pertama dengan khusyuk. Kita pelan-pelan aja, kada perlu kita bercapat-capat, tenang-tenang aja, kada perlu balakas-lakas. Membaca dengan baik, membaca dengan benar, huruf-hurufnya, panjang handapnya, itu termasuk keistimewaan Al-Quran tuh kada boleh bebarang aja, kada apa-apa juga salah-salah sedikit, ya kada kawa. Karena ini bukan bacaan biasa tadi, jadi makanya belajar bujur-bujur, belajar membaca huruf Al-Quran, belajar tajwidnya, panjang handapnya, tabal tipisnya dan lain-lain dengan hormat. Sebaik-baik manusia adalah orang nang belajar Quran dan mengajarkan Al-Quran. Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah. Sebaik-baik kalian, ujar Nabi, adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran, bukan belajar nang lain dan bukan mengajarkan nang lain. Jadi tadi apa? Kualitas bacaan Al-Quran lebih penting daripada kuantitas. Arti kuantitas tuh nang penting aku banyak membaca, bercapat-capat beberang aja, kada usah. Biar aja kamu dari kayak beimbai-imbai membaca, banyak nang membaca, kada perlu kita bebanyakan, kada perlu. Biar aja orang banyak pada kita. Orang ada nang 5 juz sehari, orang ada 10 juz sehari. Biar aja seorang 1 juz saja, tapi bagus bacaan itu lebih baik. Itu kualitas ngarannya tuh. Iya tadi dengan hormat, dengan khusyuk, dan dengan hormat. Mulai manjapai Al-Qur'annya aja, tangan kanan dicium dahulu, diendak, didampar, jangan didampar tuh rehal artinya tuh, jangan diendak di lantai. Itu dihormati Al-Qur'an dada. Dengan ta'zim, besarkan Al-Qur'an itu karena membesarkan nang ampun kalam, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Walau kita nih belum paham, jadi kita nih kada kau dipaksakan juga. Memang sabujurannya itulah nang lebih utama itu membaca Al-Quran itu sambil tadabbur, sambil memaham. Tetapi kesulitan kita karena kita ini kada orang Arab, kita bahasa bukan bahasa Arab. Jadi kesulitan, jadi makanya itu serahkanlah lawan untuk memaham Al-Quran itu orang-orang nang ahlinya. Kita cukup dengan membaca dengan baik, dengan benar, dan nang penting tadi dengan ikhlas. Ini kayaknya nang penutupnya nih. Bukan dengan adu baca qiraat adanya. Jadi itu ringkasnya apa itu aja maksudnya, dengan ikhlas gitu aja. Kadang anak berlomba-lomba baharatan, bebanyakan, bebaikan dan sebagainya. Nang kita cari adalah keridhaan Allah. Ini alat untuk mendekatkan diri kepada Allah, kayak itu aja. Dan kita kada perlu pujian-pujian manusia, kada perlu, dan kada perlu berkisah-kisah bahwa kita hari ini sudah tamat baca Al-Quran, kada usah berkisah-kisah. Kita saurangan aja sudah cukup, nang penting baca, belanya tamat, baca doa batamat Al-Qurannya saurangan aja, kada usah berkiawan siapa-siapa. Buliki pulang. Kita nela belanya tamat baca Al-Quran sampai Qul a'udzu birabbin nas. Kalau lah tamatnya nih Qul a'udzu birabbin nas, jadi baca mulai Fatihah alif lam mim sampai ke Qul a'udzu birabbin nas. Itu nang penting itu diantaranya atau diantara adab membaca terakhir betamatnya itu nang lebih baik itu pagi-pagi tuntung besubuh atau sore hari malam hari sesudah tuntung maghrib. Itu nang bagus membaca patamatannya tuh. Jadi tuntung Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Shadaqallahul azim. Tuntung. Itu tuntung besubuh membacanya. Karena bilainya kita betamat tadi tuntung khatam sesudah subuh, maka sampai sore seharianan hari itu. Jadi kita di awal siang ngarannya, maka seluruh siang itu malaikat di langit beristighfar gasan kita. Ya Allah, ampuni si fulan karena inya tuntung sudah membaca sakhatam. Itu lebih baik daripada kita tengah hari, apalagi bahasar betamatnya. Kan ini membaca istighfarnya satu mat aja sampai tenggelam matahari. Tapi kalau kita hendak malam imbah maghrib itu lebih baik karena sama lamanan malaikat akan beristighfar. Jadi misalnya tengah
Asar kita baca Quran sekalinya sampai parak patamatan sudah qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas barang kena malam aja mbak sudah bermaghrib akan kubaca supaya istighfar malaikat itu panjang. Nah, itu diantara nang bagusnya tah. Anu beto kada Bapak sudah itu mulailah lagi pulang sambung pulang baca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin bebulik pulang kita. Karena di ciri sampai di mana karena isok sambung pulang. Bagus saja 2 kali 3 kali sehari bagus saja. Alhamdulillah inilah ulun banyak sudah di kantor-kantor termasuk sebenarnya di kantor pemerintah daerah Kabupaten Hulu Sungai Selatan di Kandangan ini. Itu sudah Bapak Bupatinya itu membiasakan para pegawai negeri itu membaca Al-Qur'an sebelum mulai kegiatan hari itu. Jadi bila sudah masuk kantor itu, dan ini bukan hanya di sini, di mana-mana di Jawa ulun banyak juga sudah mendengar kayak itu sesuatu nang bagus. Tetapi ulun mahandaki ini bukan hanya di kantor apa habisnya, tetapi nang utamanya kita di rumah secara umum masyarakat. Jangan sampai karena malah pegawai-pegawai kantor inya bisa membaca Al-Qur'an, rajin baca Al-Qur'an, malah kita terutama nang jamaah majelis taklim ini sekalinya Quran kada baca. Luar biasa segala macam permasalahan itu dengan Al-Qur'an. Jangan pernah merasa sugih sebelum kau membaca Al-Qur'an. Tetapi jangan lagi ada merasa fakir, merasa miskin sesudah kita kau membaca Al-Qur'an. La ghina qabla Al-Qur'an wa la faqra ba'dahu. Jangan merasa sugih beisian penghasilan berapa miliar kasab hari. Tapi Quran kada baca belum lagi nangaran sugih. Tetapi ketika kita sudah kau membaca Al-Qur'an walau sehari makan sehari kada, itulah nang sugih. Man lam yataghanna bil Qur'an falaysa minna, ujar Nabi, barang siapa belum sugih padahal sudah kau membaca Qur'an itu bukan daripada umatku. Kekayaan nang sebenarnya ketika kita sudah diberi Allah rezeki kau membaca Al-Qur'an secara rutin. Karena kita akan merasakan segala kebaikan dengan sebab Al-Qur'an, kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Cuma salah satu tadi yang penting itu adalah ikhlas. Salah satunya ikhlas lillahi ta'ala. Jangan kita mencari-cari dunia. Insya Allah tanpa kita niatakan dunia itu, amun sudah kita disayangi Allah, dunia itu gampang akan didatangkan Allah. Orang-orang yang dicintai Allah ini segala urusannya akan dipermudah oleh Allah. Segala permasalahannya akan diberi jalan keluar oleh Allah. Insya Allah rezekinya akan dilancarkan Allah, kehidupannya akan dipelihara oleh Allah, mara bahaya akan dijauhkan oleh Allah, insya Allah. Karena ini penting benar ini ikhlas ini tadi. Ketika ada juga orang nang kelihatannya, jadi ini kata-katanya cuma kelihatannya aja telah. Kelihatannya dia membaca Al-Qur'an. Kenapa maka kelihatannya? Karena sebenarnya rahasianya, rohnya membaca Al-Qur'an nang bujur itu ikhlas. Jadi ada juga orang membaca Al-Qur'an tetapi kada karena Allah, tetapi dengan tujuan-tujuan lain. Apakah tujuannya? Wallahu a'lam. Sekadar untuk mencari dunia lah, pujian orang, simpati orang dan sebagainya. Atau untuk beradu-adu tadi baharatan, tujuannya supaya dunia didapat. Itu bukan ini nang didapatkan aktsaru munafiqi ummati. Aktsaru munafiqi hadhil ummah qurra'uha, ujar Nabi. Kebanyakan munafik daripada umatku ini orang yang membaca Al-Qur'an. Jadi di sini bahayanya. Al-Qur'an yang dibaca itu bisa apabila ikhlas tadi itu meninggikan derajat kita setinggi-tingginya, tetapi bisa juga akan menjatuhkan kita serendah-rendahnya. Rubbatalin lil Qur'an wal Qur'an yal'anuh. Berapa banyak orang yang membaca Al-Qur'an tetapi Al-Qur'an melaknat akan orang itu. Jadi intisarinya rahasianya di sini, di dalam ikhlas kemudian menjaga adab-adab nang lain. Jadi kita bismillah niatakan aku hendak membaca Al-Qur'an karena Allah. Lalu kita mulai. Amunnya nang masih belum tapi bagus lagi bacaannya sambil belajar membaca Al-Qur'an lawan nang ahlinya. Amunnya ada di rumah kita juga nang tak bagus bacaan, belajarlah kita. Walau misalnya aja nang bagus nang bini, nang laki kada tapi bagus, belajarlah, kada usah supan-supan belajar lawan bini. Atau minanto nang bagus belajar lawan minanto. Bahkan anak kita nang bagus, cucu kita nang bagus, karenanya sudah sakulah tika Al-Qur'an seorang kada minta jaga akan. Seandainya sarumahan kada nang bagus, ada jiran tetangga nang bagus kiau.
Kiau tetangga kita ke rumah datangnya kan ke rumah wayah apa kawa saminggu sekali kami hendak belajar Quran sarumahan. Insyaallah ini nih Allah sangat sayang lawan orang-orang nang memperhatikan. Paling disayangi Allah ini ahlullah fil ardi wa khassatuh. Mudah-mudahan Allah memberi taufik hidayah kepada kita sabarataan. Kawa kita menjadi orang-orang nang membaca Al-Qur'an. Alangkah senangnya Rasulullah kalau melihat umatnya kembali membaca Al-Quran, dan Allah pun akan menurunkan rahmat. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Kita ini mendengarkan orang baca Quran aja sudah la'allakum turhamun, turun rahmat itu kayak hujan nang sangat lebat, apalagi kita nang tukang baca, apalagi kita kawa tadi membaca dengan ikhlas dan istiqomah luar biasa. Orang-orang nang kayak itu tadi akan dihalau karena di padang mahsyar bersama dengan para nabi-nabi, para rasul-rasul, ma'as safaratil kiramil barorah di dalam hadis. Lawan nabi-nabi, lawan rasul-rasul luar biasa. Mudah-mudahan kita termasuk daripada orang-orang ini, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong oleh Allah dengan taufik hidayahnya, kalau kita mengamalkan ilmu yang diberikannya ini dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang masih melanda COVID-19 ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita, khususnya dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita sabarataan diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah dengan segera. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima segala amal ibadah dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shalih wal hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min ahwali ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin nuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur wa mu'allimina 'anna wa la tuzib barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi fi nashri fi jami' ta'at. Allahumma bi haqqil fatihah surah al-fatihah wa rahmatul fatihah farijal hamika shifal qan. Ya man ibadi yaghfir yarham. Allahumma irfa' warfa' wasrif 'anna wal muslimin al-bala wal ghala wal waba wal qahta wal jar wal zulm wal fitan wal fawahish wal munkarat wa suq al mukhtalifat wal shadid wal mihan ma zahara minha wa ma batan wa sur khatimah an baladina hadha khassan bulal muslimin wa jatihim 'ammah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Arhamna ya Allah ya Allah ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Insyaallah.